Angkringan tenda yang nyaman dan asyik. Yaps, ini adalah angkringan Lubana Sengkol yang ada di Jalan Muncul, Serpong, Tangerang Selatan. Angkringan dengan konsep camping ini dilengkapi tenda-tenda yang bikin suasana menjadi syahdu. Sambil nungguin pesanannya, Minku mau ngadem dulu pakai portable minivan dari Goto. Kerennya portable minivan ini ada standnya loh, jadi bikin praktis. Jadi kalian gak perlu pegang-pegang lagi. Yang mau samaan sama Minku langsung cek Ranjang Kuning aja ya guys. Nah, pesanan Minku udah dateng nih. Menu di sini sama halnya dengan kafe-kafe lain. Selain itu ada menu makanan beratnya juga. Ada yang udah pernah kesini?